Diana Kwakunda na Martin Nebye ahabw'amakuru gaitu ag'enshonga. Ndi Job Kato kandi egi eshaaha nyemereire aha Tare Centre omu disiturikiti eya Ibanda kandi niinyenda kukwirusyaho ngu eriizooba nihateerwa oburuuru butari bumwe na bumwe na n'akabanyeshengyero kugira ngu ebiro 15 okwezi kw'okubanza akaruru ak'okuteera ab'okwebembera aba Ibanda Municipality kakongyezibwayo kandi nako ka nikateerwa eriizooba omu ba candidates babiri Abeetsimbireho hariho owa nrm oine flag Honarebo Agaba Peter hamwe na n'oizire nka Independent Innocent Bakamuhara kandi na n'akaba Meeya ba Munisiparite ya Ibanda. Nitwenda kutwaraho akagisha kugaaniiraho n'omwe omu beetsimbireho omu karuuru aka kandi akari omu Tare Centre abarimu nibakabara tukareeba we nka oku akataahiremu, nk'oku akagiiremu, ni birungi ki ebi areebiremu nari shi okurangirira okwaha ekitongore kya Electoral Commission nokiikiriza ngu ebi kikozire Nibyo orikuza kureeba twine Mukama Gilbert kandi ogwo oyetsimbireho nk'omuntu buntu n'obu araabe ari omu colours eza nrm. Twakwakiira. Webare munonga Jobson na n'abariyo nibatureeba. Eiziina ni Gilbert Mukama Rutobo kandi ayetsimbire ahabwa meeya kandi already ahikire Atare Centre kureeba ebyarugamu. Ahu turikugambira ebintu byona byagyenda gye, polling stations zoona ziibana tihaine ahu twafuna obuzibu. Declaration forms bazikora bazisayininga zabanza zagyenda aha magomborora gaitu mbwenu turi aha Tare Center kureeba ebyarugamu kandi na tiimu yangye rero eri aha ahabw'okuba naitwe noshanga twahangura so nindeeba ebintu byona bigyenzire gye. Kuruga nibateera akaruru ka nrm aka primaries kuhika baataho aka Electoral Commission aka aku oyegaitsiremu, nibiki ebi ogiiremu ebirikureeba ngu shaaha nka munaana nari mushanju baaba nibarangirira obaasa kuba omusinguzi? Of course eky'okubanza kya byona ntambwire omu bantu naronda akaruuru nikyo kintu ky'amaani kuboreka manifesto yangye ei mbaire mbiine wareeba ndi omu yellow of course ndi independent kwonka leaning nrm simbo yangye ebaire nayikondo kugira ngu abantu nibenda amaizi abantu ba municipality of course ngabaraganiise abantu banyikirizamu ngu really ngu municipality neyenda amaizi. Aha by'enguuto noreeba turi kubi munonga na munonga n'efuregye ey'omuri Ibanda municipality neteganisa abantu. Nikyo ekintu ekyo nkyanjurire abantu bakiikiriza baagira ngu buriya nituza kukuha akaruuru. Mbwenu okutwariza hamwe omu bugufu bagizire ngu manifesito yaawe eboneire, nikyo oraaba naanye naateeramu amaani kugira ngu naanye nze nze aha Tare Centre obu nza kuhika shaaha munaana ezi waagamba obundi bakandangirira nk'omuhanguzi. Oihireho ebyo, akaruuru kutandika eriizooba okukozesa mashini za BVK na abambaza aha polling station na turn up waanogyeragyeranisa ota n'oburuuru obubaire nibubaho omu disiturikiti egi? Voter turn up really yaagyenda gye. Ahabw'okuba nk'omugambirizi wa EAC nk'oku akigambire, bagyerizeho bakora voter nanka education abantu babagambira obukuru bw'akaruuru aka kandi nabwo ekindi ekyatuyamba n'ahabw'okugira ngu akaruuru k'obwa MP kakaija kabotinga tibarakatiire nako kazamu amaani maingi kandi noreeba nk'Ibanda municipality abantu baingi nibaba nibagyesiga munonga. Na munonga abarozi b'akaruuru kureeba ekyarugayo kandi nitubaasa kuba nitubakorera ki omu myaka etaano. So mbwenu wakompayaringa n'akaruuru akahweire ak'obwa presidential na parliamentary, akaruuru aka nindeeba voter turn up yayeyongyeraho. Okay webare munonga ahabw'akaire aka tukuza kugumizamu tuza kukoma aha ahabw'okugira ngu hariho na n'abandi abari omu districts ezitari zimwe na zimwe kwenda kuheereza abanya Uganda kandi n'abari aha tare centers zoona. Nimbagaraganisa kugira ngu itwe nka Tayare West ebiraabe nibigyenda omunda oku Tuza kuba nitubareetera butunu kandi tubaheereze na abo abu barangirire kugira ngu nabo baasinga akaruuru. Ka mbagarure omu studios za Tayari West, Martin Nebye hamwe na Diana Kwakunda. Job Kato omuri Ibanda natuhitsyaho oku enteekateeka zirikugyenda omu maisho ahatari.